Body lotion. Ja, tassa piareersarpunga, taava maanna nalunaaqqututaqqiinnarpara NC-liarnitsinni Torra Fashion Modeshowimi pinnersaajartorniarlunga pissangavunga. Aatsaat taama nililerpunga. Aatsaat akuersivunga taamaalerniarlunga siornatigut itigartitsisaraluarlunga inunnut allanut pinnersaanitsinni. Kisianni maanna utaanni misigisariaqalerama imminnut unammillulaartariaqalerama sungiusimasannik imminut anisilaarlunga. Ja, pissangavunga qanoq pisoqassanersoq, qanoq ittoqassanersoq. Taava, ja, neriuppunga vloggisinnera. Naluara filmilissinerlunga Torra Fashionimiinninni kisianni ajornanngippat, immiussiumaarpunga ajornarpat immiussiunanngilaq kisianni kingusinaaq piareeriaruma vloggileqqeqqissinnga, ja. Pissangalaarpunga, pissanganera aatsaat takkuppoq. Ullut kingulliit malunnanngitsinnarluni. Ja. Pinnersarneq minernera. Ja. Yes. Takoqqilu. Nalunaaquttaq 21.13. Ja. Filmilianngitsoorpunga ude showimi. Kisianni klippi iliumaarpara. Una immiussilaariarlunga. Nuanneqaaq. Misigisaq nuanneqaaq. Inuit nutaat naapillugit. Misigisaq nutaaq. Ja. Pissanganaqaaq. Maani qasivunga. Kisianni soorlu imminut qasinngilanga qasillunga, kisianni soorlu misigisimallunga soorlu angisaqarnikuullunga taamanikkut. Taavalu aatsaat misileqqaarakku pinnersaallunga. Taavalu inuit taama ikatsigisut aamma pinnersaarlugit. Taava assut natsuiaruminaatsilaarpara qanoq misigisimanerlunga. Ulloqeqqani taakinneqarama pinnersaavunga, taava sisamat qimalaaraat piareerput tamarmik. Taava taakaneeqqaarama isiginnaarlunga aamma modeshowi, taava. Ja, taava piareeriaratta soraarama aapparalu panigalernippakka ataatakinnullu kaffiseriarluta aqqalunganillikkama ippassaq. Taava kaffisertitsigama ullumi. Taava ja. Takorluunngeruttorlunga ukioq manna taamani misigisaqassallugu, taamani angisaqariasaarlunga tanngassimaarutigeqaara modeshowimut makeup artistillunga tanngassimaarutigeqaara. Ja, nalunngilara vloggi immaqa sivikikkunaraluartoq ullumimut, kisianni neriuppunga ajorinngikkitsi ulapinnermut ullumi. Taava ja. Qujanaq isiginnaaravit, aqagu takoqqikkumaarpugut. Bye. Qujaffigerusuppakka Torrak Fashionimik sulissuteqarfigimmamma. Pipi, qujanarujorujorujussuaq, takissagikkut una qujanarujorujussuaq, taava aamma Niki Isaksen, qujanarujorujorujussuaq peqataasinnaagama modeshowinni, nuanneqaaq, qujanarujussuaq, illit marlullusi qujaffigerusuppassi, qujanaqaaq suleqataasinnaagama. Ja. Qujanaq.